krog dilhad zo tostoc'h. Fin, marteze bon, klevet ho peus ez eo skolaer, an dra zo un tammig evel ur jeneral. Ya, kustum da lakaat an dud da sentiñ, da blegañ, da respont, da sevel an dorn, da sevel ar biz. Selaouit mat, rak me a sell ouzhoc'h. Ar re amañ a oar galleg, abred em eus galleg, savit un dorn. Ret ho pobl Lesneven. Ar re a oar brezhoneg, savit an daou zorn. Oh! En tu all d'an hanter-vuiañ? An dre zo brav da welet. Mateo 'peus merzet an dra-se lodennoù ar c'horf a ya alies dre zaou. An divskouarn, an daoulagad, an divrec'h. Lesneven deus ket? An divronn evel-just. Lodennoù zo ivez a ya dre zaou met dre ma vezont paket er memes sac'had 'vez ket lavaret nag an daou nag an div. Dre zo gwir e Lesneven ivez. Ya, edo trikot din da Lesneven da brenañ gwin. Gwin mat ha marc'had-mat da Fañchig ha d'e dad. Eh mamm! 'Barzh ar rimadelloù evit ar vugale ar mammoù ne vo ket gwin. Eh mamm na po mann! Nemet un tamm bara-mann taolet dreist ar c'hleuz el lann. Ar mammoù trist ar jeu o deus nemet un tamm bara-mann en istorioù-se. Met goût a ran abalamour da betra. Rak ar wazed o deus bet skrivet rimadelloù evit ar vugale en ur kaozeal diwar-benn ar gwin, da ankounac'haat e oa ur vamm ivez hag e oant dimezet. Met stal Fañchig ar Glav bremaik n'eus bet teir met n'eo ket bet sot a-walc'h da zimeziñ james gant hini ebet. Me lavar deoc'h, dimeziñ a zo aes a-walc'h. Ar gwir eo. Me, chom dimezet, aze emañ an arc'h. Gwechall, lec'h ma veze staget ar vuoc'h, e ranke chom da beuriñ. Ya, met bremañ e ranker ober ardoù. Forzh pegement. Evit va dek vloaz eured, rak me zo dimezet, Evit va dek vloaz eured em boa ur boked fleur evit ar re du-mañ. Ya, n'oa ket c'hoant e vo trouz. Rak an nav bloaz eured 'moa lonket anezho. Oi, trouz oa bet. Kement ma oa bet klevet gant an amezeien. Hag evit an dek vloaz eured me zo penn-skañv a-walc'h e oan kounnaret adarre. Met daou vloaz a-raok, an amezeg oa deuet du-mañ da zegas da soñj din peogwir n'oa dalc'het soñj eus an trouz. Hag an amezeg oa lâret din, Eh, Stevan, soñj 'peus, en daou zevezh emañ da seizh vloaz eured, rabadinoù kounnar ar bloaz-mañ, hein. Gant ar c'hardach a oa bet du-se warlene, ar gazhez du-mañ he doa graet ur golladenn. Hag ar bloaz-mañ, ar gazhez zo leun. Neuze, bon, d'ober plijadur memes tra gant ar mezeg, am boa ket fleuret va gwreg. Ah, me 'moa roet dezhi, morse. Hag he doa kemeret a bok he fleur. Ya, me oa laouen. Oa ket bet trouz. Ar fleur n'o doa koustet netra din. Peogwir eo graet gant amezeg doa roet a bok din. Ar ganti da goll an evel. Hag e oa ket trouz. Pa soñjen memestra. Oa ket trouz e-barzh an ti. Andre oa drol. Ha me da c'houlenn digant ar reged pelec'h emañ ar vugale. E ti va zud. Betek warc'hoazh. Ti da dud? N'eus nemet te ha me e-barzh an ti. Ha petra vo graet neuze? Mont a reont da Rosko. Da Rosko? D'an Talasso. D'an Talasso e Rosko, alato. Met ma ket mat anez. Kemeret em eus ar formulenn duio. Gast peogwir 'peus ket kemeret ar formulenn du mat. Me un talasso. 'Peus ket soñj da geniter a oa un talasso ivez hag e oa bet lakaet ar jed war he fenn a-drek. Ha dour ar gorzenn a oa ken kre ma oa chomet blouset e feskenn e-pad ur miz war-lerc'h. Ne basei ket dindan ar jed. Frotet e vo un tamm dienn frondus war da gorrenn ha mapet zo. Mont a reomp diouzhtu. Ha daou, setu ni en oto ha war-zu Rosko. P'oamp en em gavet en Talasso, plac'h an degemer a oa a-drek he c'hontouer, evel ur yar o klask pakañ kelien. Ez an itron, an aotrou hag an itron ar Gall, ur formulenn duo. Ah bah ya, hein, on eus ket kemeret Robert Taquinaoueg. Ah ya, deiz mat deoc'h. Gwelet a ran gortozet da beder eur. Er salon d'horloiñ en estaj. Ur salon petra? Ur salon massage kinaoueg. Amzer ho peus da brofitañ eus ar poull-dour-mor hag eus an amann. Ar poull-dour-mor? E gwelet a rit kinaoueg. An amann petra dra e Jean? Chut, Robert. Ar gwellañ tra ho peus da ober eo paseal eus an eil d'egile, da zigeriñ toulloùigoù ho kroc'hen. Gast gant ma n'ez aio ket an dour tomm hag an dour yen da zigeriñ un toulloù all. Ha setu ni neuze. En em lakaet gant dilhad skañvoc'h, memestra, a-raok mont e-barzh an dour. Ah, Andrev Welstra, ar poull-dour-mor, soñjit 'ta tudoù, dour-mor tommet, krank ebet da bisañ ho pizied, ha pa vranner e-barzh, n'eo ket dour ar Javel a zeu war-c'horre. Ha goude-se, an amann. Oh, Andrev, an afer all. Peadra da peadra me lavar deoc'h da boazhañ patatez kroc'hen avat. Oh na pegen tomm! Oh na pegen tomm! Oh na pebezh ifern amañ met petra on deuet d'ober amañ? Aet em eus, ro peoc'h. O redok e din amañ ha me ne c'hellan ket chom a-hend-all e vo poazhet ma patatez kroc'hen hag ali. Chomin ket da c'hortoz e tebuskin. Oh, ec'h netra dreist. Bon, forzh penaos eo an eur da vont bremañ d'an estaj, d'ar salon d'horloiñ. D'ar salon d'horloiñ, ar salon massage, bet a vo graet dezhañ eno. Met gwelet a rit eo ar chamassad un tammig d'ar jeu. Ha setu ni neuze edan estaj dre ar bignerez. Pa oa digoret an nor e oamp en em gavet tal-ouzh-tal gant ur Barizianez kozh. Oh, ma serr-kras! Meskal ur grampouezhenn chomet kalz re bell war ar bili. Oh, hag e soñjen, kas honnezh ivez bremañ az aio da frotañ he c'hein? Ma kas pa vo lakaet war an daol e strako e eskern, meskal ur sac'had fars. Get ma vruzuno. Aet e oan e-barzh an trepas hag en em gavet dirak un nor, ha dirak an nor, oh, e oa ur plac'h o c'hortoz ac'hanon. Ma doue, ur pantenn me lavar deoc'h, paket ganti e-barzh ur vlouzenn. Stardet mat en-dro dezhi. Hag ar plac'h da zegemer ac'hanomp. Dez mat intro, dez mat aotrou. O lezel a ran da wiskañ o slipenn taoladus. Pa vez ar prez n'ho po ket ret gervel ac'hanon. Hag ar plac'h a oe kuit. Ha ni oa chomet evel daou ginaou, daou ginaoueg amañ er sal, er saloñ, div daol a oa. Ha me da c'houlenn petra zo da ober. Met peus gwiskañ ar slipennoù taoladus. Ar petra ar machin-se? Les kap! Oh! Hag em boa gwelet ar c'hig o tispakañ daou damm danvez. Ma oa diaes kompren pelec'h oa an tu a-raok ha pelec'h oa an tu a-drek. Ha setu ni neuze o klask ober eus hor gwellañ, gwiskañ ar machin-se evel ma c'hellen. An tamm-mañ a c'heg memes tra, he doa kement a boan ha me. Hi lavare, komprenan ket. E plasoù zo eo e laosk, e plasoù all eo e stign. Ha me lavare dezhi me gomprenan ket ivez. Lakañ ket tout e-barzh. Oh, koulskoude, lavare ar c'heg, d'ar poent-se e oa digoret an nor hag on oa gwelet pri ar plac'h o tibaseal. Hag ar plac'h oa lavaret d'ar c'heg, O itron, slipenn an aotrou eo a zo gantañ. Ha me 'moa soñjet ar slipenn piv zo ganin. 'Benn ar fin on oa eskemmet ar slipennoù-se. Setu, hag on oa lavaret dezhañ. Hag ar plac'h a deu, met bremañ 'oa ket ur plac'h ken, bremañ e oant div. Hag an eil a oa koantoc'h evit evit e bennozh. Hag e oant bet astennet war div daol. Ar pezh 'neus ket lavaret deoc'h c'hoazh eo an danvez az a d'ober ar slipennoù-se. N'eo ket kalz stankoc'h evit ur sac'h-chalotez. Ken ma ro da welet tout ar pezh zo da guzhat. Evit ar re o deus mizer o empentiñ ar jeu, soñjit en un tamm roz-bif. Hag o oan bet lakaet ar maz gourvezet hag e soñjen e perak ez eus bet lakaet deomp ur slipenn daouladus peogwir hon eus kemeret ur formulenn bio. Hag ar plac'h a komañset da fotañ va zreid. Hag e soñjen ma hag kaer hon eus bezañ astennet an treid da chom en traoñ. Hag e oan bet frotet eus beg eus beg bizied an treid betek an uskouarn. Hag ar mestr a reizh partout, frotet e oan bet. Me a bede Sant Pêr. Ya, Sant Pêr en doa bet kement a geuz goude m'en doa klevet ar c'hilhog o kanañ. Ha me a soñje me emañ muioc'h a geuz c'hoazh ma teu da va c'hilhog sevel e benn bremaik. Ha c'hwi c'hoazh ne ret ket. D'an oto pa oamp o tistreiñ d'ar gêr e oan mouzhet e lavaren en tra. Hag ar re a c'houlenne ouzhin Penaos 'peus kavet? Ben, n'en ket. Lavaret 'peus din 'peus kemeret div formulenn bio. Hag graet o deus ar dro an traoñ ivez, partout. Mais pet bourzhin, te zo sortañ ur vioc'h? Duo eo peogwir e oant daou.